Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guten Morgen, meine liebe Schüler und Schülerinnen. Wie geht es euch? Hoffentlich seid ihr alles prima. Jetzt lernen wir über die Modalverben. Anak-anakku, bagaimanakah kabar kalian semua hari ini? Semoga kalian dalam kondisi sehat dan berbahagia. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan materi tentang modalverben. Nah, selanjutnya silakan menyimak materi yang akan saya jelaskan berikut ini. Modalverben. Dalam bahasa Jerman, terdapat kata kerja yang disebut dengan modalverben. Modalverben ini tidak bisa berdiri sendiri dalam kata. Biasanya selalu memerlukan kata kerja dalam bentuk infinitif. Modalverben dalam bahasa Jerman yaitu dürfen, können, mögen, müssen, wollen. Beberapa contoh dalam kalimat antara lain, ketika ada tanda lalu lintas B berarti hier kann man parken, hier muss man stoppen, hier muss man geradeaus fahren, hier muss man nach rechts abbiegen, hier darf man nicht mehr als 60 km fahren. Hier darf man berat. Kalimat ini berarti di sini orang dapat parkir. Di sini orang harus berhenti, harus berjalan terus atau melaju terus, harus belok ke kanan, tidak boleh lebih dari 6 km. Ini hanya untuk naik sepeda. Berikut ini juga contoh penggunaan modalverben dalam kata können und mögen. Ich kann Auto fahren. Hey, können Sie schnell fahren? Oh nein, ich kann spät ankommen. Hey, möchtet ihr skaten gehen? Nein, wir möchten lieber Fußball spielen. Danke. Berikut ini juga contoh penggunaan modalverben dalam kata. Max will Automechaniker werden. Dafür muss viel über Autos wissen. Sein Vater soll ihm alles erklären. In der Werkstatt darf Max sein Vater helfen. Max kann sogar schon reiten. Will, muss, soll, darf, kann adalah modalverben dalam kata. Berikut ini adalah Satzbau, yaitu posisi dalam kalimat. Perhatikan posisi kalimat dalam kalimat modalverben. Di sini adalah infinitif. Modalverben berada dalam posisi kedua, sedangkan infinitif berada di akhir kalimat. Der Sohn muss jetzt aufstehen. Perhatikan baik-baik. Berikut ini juga masih contoh posisi modalverben dalam kalimat. Semua modalverben dengan konjugasinya berada di posisi kedua. Semua infinitif atau full verb berada di akhir kalimat. Monika möchte am Wochenende mit ihrem Mann nach Berlin fahren. Heinrich muss am Wochenende öfter ins Büro gehen. Sigrid darf am Samstag mit ihren Freundinnen chatten. Der kleine Junge kann mit Hilfe seiner Hand so ein bisschen chatten. Die Frau soll ihren Mann um 5 Uhr von der Arbeit abholen. Das Mädchen will zum Frühstück auf keinen Fall Haferschleim. Berikutnya adalah konjugasi modalverben. Dürfen, können, mögen, müssen, sollen, wollen. Ini adalah subjek dalam kalimat ich. Ini adalah konjugasi dalam kalimat. Jadi sebagian besar modalverben ini merupakan kata kerja
saja yang tidak berat. Dürfen menjadi darf, können menjadi kan, mögen menjadi mag, müssen muss, perhatikan tidak ada umlaut di sini. Sollen tetap termasuk beraturan, wollen juga beraturan, möchten beraturan juga. Dürfen, können, mögen, müssen merupakan modal verben yang tidak berat. Perhatikan baik-baik. Darf, du darfst, darf, wir dürfen, dürft, sie dürfen. Ich kann, du kannst, kann, wir können, könnt, sie können. Ich mag, du magst, mag, wir mögen, mögt, sie mögen. Ich muss, du musst, muss, wir müssen, muss, sie müssen, und so weiter. Berikut ini adalah penggunaan modal verben dalam kalimat, yaitu maknanya dalam kalimat. Yang pertama adalah modal verben dürfen, yang menunjukkan suatu izin atau kebolehan. Das 12-jährige Mädchen darf heute ins Kino gehen. Bahwa gadis dengan usia 12 tahun sekarang boleh pergi ke bioskop. Der Sohn darf heute länger aufbleiben. Jika dia bertanya kepada ibunya dan ia mengatakan ya, bahwa anaknya sekarang boleh lebih lama tinggal. Dürfen juga bermakna suatu larangan. Misalnya dalam kalimat Im Museum darf man nicht fotografieren. Bahwa di museum orang tidak boleh melakukan fotografi atau memfoto. Das Kind darf heute nicht länger aufbleiben. Balikan dari sebelumnya. Dürfen juga bisa bermakna vermutung, suatu perkiraan. Wie alt ist wohl unser Lehrer? Dürfte die 50 Jahre alt sein. Berapa kira-kira usia guru kita? Oh, dia mungkin usianya sekitar 50 tahun. Wie hoch mag wohl dieser Baum sein? Dürfte so die 50 Meter hoch sein. Berapakah tinggi pohon itu? Oh, kira-kira pohon itu tingginya 50. Berikutnya adalah modal verben können. Dapat bermakna suatu izin atau kebolehan. Mama, darf ich draußen spielen gehen? Ja, du kannst. Aber zieh dir eine Jacke an. Mama, bolehkah saya bermain di luar? Ya, kamu dapat. Tapi kamu pakai jaket. Eine Fähigkeit oder Unfähigkeit. Kemampuan dan ketidakmampuan. Messi kann sehr gut Fußball spielen. Messi dapat bermain sepak bola dengan baik. Kannst du Deutsch? Ja, aber nur ein bisschen. Ich lerne es gerade. Apakah kamu bisa bahasa Jerman? Ya, tapi hanya sedikit, karena saya baru belajar. Leider ich kann nicht das Klavier spielen. Saya tidak bisa bermain piano. Können juga menunjukkan kemungkinan. Bei mein Deutschbuch kann man sehr einfach Deutsch lernen. Man muss aber fleißig sein und alles lernen. Artinya, dengan mein Deutschbuch sebetulnya orang bisa belajar bahasa Jerman dengan mudah, tapi harus rajin dan belajar semuanya. Ein Freund von mir fährt morgen nach Paris. Wenn ich will, kann ich mitfahren. Temanku akan pergi ke Paris besok. Nah, jika aku mau, aku dapat ikut juga. Suatu vermutung, kemungkinan atau dugaan. Heute konnte es Regen geben. Hari ini mungkin hujan, karena man sieht schwarze Wolken am Himmel. Orang melihat awan di langit.
Wo ist Papa? Konnte entweder im Garten oder im Garten. Di manakah ayah? Dia mungkin kalau tidak ada di kebun, mungkin di teras. Oke, modal verben mogen pertama menunjukkan suatu penolakan, ya. Möchtest du etwas essen? Nein, danke, ich mag nicht essen. Ich habe keinen Hunger. Apakah kamu ingin makan? Tidak. Saya tidak ingin makan karena saya lagi nggak lapar. Jadi ini juga menunjukkan karena di sini ada mich. Ich mag keinen Popmusik und unseren Lehrer mag ich nicht auch. Saya tidak suka pop musik dan saya tidak suka gurunya juga. Menunjukkan suatu unus ketidakinginan. Heute mag ich nicht zur Arbeit gehen. Ich habe heute keine Lust zu arbeiten. Hari ini saya tidak ingin pergi bekerja karena saya lagi nggak selera atau nggak mood untuk bekerja. Die Tochter mag nooit keine Kleider mehr tragen. Anak perempuan itu tidak suka pakai baju yang baru. Mungkin juga menunjukkan suatu keinginan, suatu Pflichtgebiete, permintaan yang halus, ya. Dan ini bentuknya dalam konjektif virtual. Möchten Sie lieber ein Bier oder ein Wein trinken? Apakah Anda lebih suka minum bir atau wine? Im Urlaub möchte mein Mann in die Berge, aber ich möchte lieber ans Meer. Ich möchte so gern einmal zum Mond fliegen, das ist mein größter Wunsch. Kemudian modal verben müssen menunjukkan suatu perintah. Kinder, ihr müsst etwas essen, damit ihr bei Kräften bleibt. Du musst jetzt gehen, sonst verpasst du noch deine Zeit. Anak-anak, kamu harus makan sesuatu biar kamu kuat. Du musst jetzt gehen, kamu harus pergi sekarang, kalau tidak kamu akan ketinggalan. Jadi Notwendigkeit menunjukkan suatu keharusan, punya makna keharusan. Der Schüler muss täglich seine Hausaufgaben machen, wenn er Deutsch lernen will. Ein Bäcker muss jeden Tag sehr früh aufstehen. Ein Fußballspieler muss täglich hart trainieren, wenn er Erfolg haben will. Menunjukkan keharusan. Anak-anak harus setiap hari mengerjakan PR. Seorang tukang roti pagi sekali harus segera bangun. Dan ein Fußballspieler harus berlatih keras setiap hari jika dia ingin sukses. Oke, das Modal verben sollen. Ein Befehl äußern. Ich habe gesagt, du sollst dich jetzt schlafen legen. Kinder, ihr sollt jetzt sofort eure Hausaufgaben. Du sollst jetzt deine verlauten Schnabel halten und still sein. Saya sudah bilang, kamu harusnya tidur sekarang. Anak-anak, kalian harus segera mengerjakan PR seharusnya. Nah, juga sollen punya makna grup, suatu kemungkinan atau perkiraan. Man sagt, die Firma Hansen und Co. soll pleite sein. Bahwa banyak orang bilang firma Hansen & Co. itu lagi pleite, lagi pailit. Ya, ihr soll seine Geliebte haben. Guru-guru bilang bahwa Pak Fischer itu mungkin punya Geliebte pacar, ya. Oke, sollen menunjukkan suatu peraturan, gebot atau larangan. Man soll nicht töten, bahwa orang tidak boleh membunuh. Man soll immer die Wahrheit sagen, bahwa orang seharusnya bicara yang jujur, yang sebenarnya. Juga sollen menunjukkan suatu tujuan. Diese Beispiel sollen Ihnen helfen, den Gebrauch der Modalverben zu verstehen. Strafe soll dir eine Lehre sein. Bahwa contoh-contoh berikut ini seharusnya menolong Anda untuk memahami penggunaan modal verben.
Ya. Kemudian yang berikutnya, di Strafe sollte eine Lehre sein, bahwa hukuman ini seharusnya memberimu pelajaran. Seharusnya. Oke, itu adalah makna-makna dari penggunaan modal verben dalam kalimat. Saya kira cukup sekian materi yang saya sampaikan. Semoga anak-anak bisa memahami materi yang saya berikan dengan baik. Terima kasih kalian telah menyimak penjelasan saya. Auf Wiedersehen, tschüss. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.